druženje prijatelja Vesnih melodija. Pa le. A malo kroz katakombe se ide, sad pazite, čuvajte se. Čekaj, ovo klub. Kada ste dobio neke članske karte. Gospodina Steve Wagnera. Dobro. I članske karte i to ništa. Nema, to je slobodan ulaz. Pazite ovde. Vrlo oprezno. Vrlo oprezno. Dobro večer. Dobrodošli. Izvolite. Lokica, izvolite. I ja što bi više rekla. I živevi, na zdravlje. Nažalost, ja sam živevi, Mićo, ruže, ali dobro. Imam, taman koliko treba. Džentlmen, pravi džentlmen. Šta će mi više? Lola, drago nam je što ste s nama, a vi ste dočekali mnoge godine sa nama. Bili ste u inostranstvu. Ali čitao se jedan simpatičan podatak. Davne godine kada je počeo da se prikazuje film Bal na vodi, vi ste pobegli od kuće sa drugaricom. Htjeli ste da dođete u Hollywood. Sad ću ja da počnem odmah ovako, kao da je politička emisija, da vas demantujem. Prvo, vi od mene ćete najmanje koristi imati što se tiče dočeka Novih godina. Ja na prste jedne ruke mogu da prebrojim gde sam dočekala. Zašto? 360 i, ajde da sad ovako da ne preterujem, recimo 362 dana sam bukvalno radila. Za mene je Nova godina bila kao nešto potpuno opuštanje, da gledam druge šta rade, gde su, da slušam te vesti koje nikad nisam mogla da čujem, da gledam kako su dočeci u raznim delovima Beograda i unutrašnjosti, tako da ja Novu godinu nemam mnogo baš iskustva. Ali ipak da pogledamo Esther Williams i Bal na vodi. A ne, pre toga, samo nešto da kažem što okvirali ste me to dejstvo. Imala sam 14 godina kada se davao taj Bal na vodi. Čim sam ga videla, imala sam drugaricu Gordanu i ona i ja smo učile klavir, s tim što sam ja malo bolje pevala, ona je malo lošije. Onda smo se dogovorila, ona će da svira klavir, a ja ću da pevam i krenule smo, ali samo do kapije. Mnogo suza, mnogo plakanja. Radmila, vi ste ovako tekli veliku popularnost i u Jugoslaviji, a po nekim procenama, kao što je recimo Đorđe od naših pevača bio prvi u Sovjetskom savezu, vi ste kao pevačica bili isto tako mega zvezda u Sovjetskom savezu. Može malo slušalci da... Da, izvini, osvojila je, kaže, Sovjetski savez bez tenkova, a Rusi se volili više od vodke. Ona je bila šesti Đorđe. Tako je. Ona je bila šesti. Pa, ne znam. Ili je Đorđe bio muška Radmila. Evo, daška izjednače. Ali dobro, rekli su smo mi brat i sestra, sve su misli, posle prve opatije da smo pevali jedan duet. A to znaš li liče? Da, imamo isto podačke. A što se tiče, da vežemo to za Novu godinu, pošto je Dobro. Moram ti kažem da sam ja, na primjer, za razliku od tebe, svaku Novu godinu pevala. Ali to je opet meni bilo zadovoljstvo, znaš, svako ima svoje neko zadovoljstvo. Meni je to bilo zadovoljstvo, uvijek sam pevala Novu godinu i uvijek sam bila sa ili prvim mužem ili drugim mužem, a što je najvažnije sa mojim sinom. Uvijek je bio moj sin na svakoj Novoj godini, makar ona bila, jedna je Nova godina bila u Moskvi i on je imao 2 ili 2,5 godine. Ja sam snimila jednu numeru, volila bi da ona ide sad ako može za novogodišnji program Moskovske televizije. To je jedan potpuri u jednom kadru, što je bilo vrlo interesantno, ciganskih pesama. Sve je napravljeno, 4 ili 5 pesama, sve u jednom sa baletom i dimom. I to je u ono vreme baš bilo ovako kao moderno shvatanje. Među prvim damama naše pozorišne scene, televizije, filma, Svetlana Bojković. A Svetlana, negde sam čuo, pročitao sam podatak da je ljubimnica bila Elizabeth Taylor. Zašto? O da, pa zašto? Bila je izuzetno lepa žena, ja smatram da je još uvek lepa i bila je sjajna glumica i ja sam pripadam toj generaciji koji su pisali glumci,
znači, pa smo mi dobijali od njihovih agenata očigledno fotografije sa potpisima, između ostalih glumica, a moja my favorite fotografija je bila Elizabeth Taylor. Čak su mi rekli da ponekad imam ono da imam, da ja naravno ne ličim, ali kažu da ima nešto u osmehu, šta ja znam. Centralešćan. Ali je bila neka, verovatno, moja mladovačka identifikacija sa njom, tako da je. Dragović iz Elizabeth Taylor, naša su vedeniru, ali i Ava Gardner, mene podsjećate na Ava Gardner. To je prosto, mislim, nemoguće. Ako bismo sad po ovim mojim godinama i po mom kriterijumu govorili, ja bih se onako strogo, ako bih bila u nekakvom živiju, opredelila za lepotu Ave Gardner. Dobro, mi ćemo da pustimo i Avu i Elizabetu, pa nek gledaoci odluči. Kad je Lokic u pitanju, neminovno se postavlja pitanje balet. I igra. I pisanje tekstova, ako ćemo već tako. Sad si se setio, da. Jeste, 60. godina sam ja pisala prve tekstove i jedan za crne bisere, to jest vas. I prevodila. I prevodila, jeste. I pisala za još neke časopise prve, ali dobro, to nevažno. Uglavnom, igrala sam u Dadovu pod jedan, a posle smo se upoznali sa dotičnom našom čuvenom Elizabeth Taylor. A nije Ava Gardner. I ona je igrala u mojoj koreografiji, prvoj u Dadovi i prvoj u životu koreografiji. I onda to je bio Šekspir i tako dalje. Mnogo vike nijako čega. Mnogo vike nijako, pošta. Znači, da, tu su igrali još neki koje... Branko Cvejć. Zorica Šumadinac. Idemo dalje. Bilo je dosta. Goran Sultanović, nemoj da zaboraviš. I tako, pa dobro. A pošto sam ja igrala, onda sam igrala i u toj predstavi igrala sam neki san, čini mi se. A krajem 60-ih smo nastavili... Pošto govorimo o novih godinama, ovo je emisija baš posvećena novoj godini, neki detalj, recimo, iz tvojih nekih novogodišnjih, recimo, emisija, koliko ih je bilo i tako? Ja nisam mnogo novih godina radio, ali sigurno jesam jedno do 10-ak. Samo? Da. Dobro, ako računate 42 godine rada na televiziji, nije to ni malo, to je pola, znači, tog perioda ispunjeno sa dočnicima nove godine, ali uvijek u svojoj kući, sve da 2 puta ovako negde privatno. Inače, sam volao to da u jednom ambijentu, domaćoj atmosferi, sa prijateljima, dočekam upravo zbog toga što sam da slušam svoju muziku, a ne ono što mi se nalazi. Naravno, kao profesionalac ja sam morao da radim i neke dočekane godine. Nisam baš bio oduševljen, ali sam to odrađivao zaista spontano i profesionalno, naravno. A drago mi je bilo da se uvek krećem među ljudima sa kojima sam tolike godine sarađivao, jer sam i ja pomalo pevušio do duše pomnare.
What can make you prisoner and the flames can make you dry? Smoke can burn your eyes, but only people make you cry. Home is made from coming from, for dreams of going through, which with any luck will never come true. I was born a wandering star, wandering star. Can make you cry. Smoke can burn your eyes, but only people make you cry.